Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa ko Domingo, ining Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, live kita subong sa Live. Facebook page sang Aksyon na Radyo sa tanan ng mga radyo sa bilog nga Bacolod, Negros Occidental and even sa Iloilo. No, good morning sa inyo mga tanan. Happy Sunday. Today is November. Grabing inadlaw dasig November 21, 34 days before Christmas and 41 days before naton isug-alawon ang tuig 2022. Inighapon niyo ko sa lagad Konsehal Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa kay Station Manager, no na di mala magban, News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod. Madamo kita sang topic karon. Especially mga pagdemolish sa Villamonte, mga bago nga mga patakaran sa mga kabataan nga sa malls. Shield ordinansa sa syudad. Pero madamo hindi pang rundown na dugay-dugay. Istoryahan naton. Pero pinaka-importante nga kuan ko di councilor, ining depression sa mga kabataan nga nagaigo subong karon dugay-dugay sila hindi kagwa sa ilang mga puluyan, sa balay lang sila. Kita mo pag open sang malls, ayan. Hi, bapa. Good morning. Kita mo pag open sa mga matahom na mo yung mga ka-aksyon. si Madam Kathleen. Duwagin sila. Si Ann. Si Ann. O okay, tungod sa kadugay nila nga yara sa sulod sing ila puloy-an bla, hindi sa kagwa mo. Pila ka tuig isa, almost is sobra isa. Do mga bata bala pagkakita sang mulay, do makita mo gid ang kalipay, ga shining ang mata bla ga siga daw. But may para mabalance sila, may patakaran man ang syudad para hindi ina sila magdagsa. Istoryanta na karon. Kasubo actually sang pangabuhi sa mga pamatanon subong kag sa mga children nga kablo ka dapat ang pagpadako holistic di siya mo, hindi lang tanan aspeto dapat including nila nga social life, no, pero why klase why sila friends kasubo-subo gid da cellphone nila tubang grabe ang gindala sa pandemic. But anyhow, tiyan mo nang isa sa mga topic ko naton karon, ano bala ang dapat himuon especially subong alert level 2 na kita kag ang mga kabataan naton maka-enjoy na sa mall. Probi mo nong nagpa-SM ako ligad, nagpa-Rob Ayala tanan nya mall sa kato ang ko dire. Panilag-nilag man. Grabe. Kasi sadya ang kabataan. Kaya doon na silang ko Lord, kaya May mga kabataan na paglagaw mo. Kaya pwede na. Dala parent nila. Ga-enjoy gid ang kabataan. Ga-enjoy gid ka. Kasubo-subo gito lokon lang. Kabay pa nga mga normal na tanan gid man. That's why we continue to appeal and campaign for vaccination. Parang herd immunity nga ginahandom naton labot agiman naton eventually. Oo, ang mga gina-encourage kids sang LGU, ang mga nahadlok pang pabaksin na kamo kay maabot ang point nga hindi na kamo kasulod sa mga paborito nyo nga balaklan like 7-Eleven, like SM. Kung hindi kamo, kung dugay mangita na sila fully vaccinated card, ano kamo, magbiyahe kamo domestic, magbiyahe kamo international. Hindi ka mo yung kabiyahe, hindi ka mo yung kalagaw, tungod nga unvaccinated ka mo, kag! Ang pinaka-worst sila, gadala ka mo sang harm, gadala ka mo sang katalagman sa inyong pamilya. Tungod, hindi ka mo magpa-vaccine. Anyway, makato kita na sa aton nga first nga topic. Philippine Chamber of Commerce and Industry ginpili ang syudad sang Bacolod bilang most business-friendly local government unit outside Metro Manila. Ginluto sang syudad sa Bacolod ang napulo pa kaiban ng mga finalists sa highly urbanized city category. Nationwide search
Sino bala ang mga kontra diri? Ang mga kontra, hindi ko kontra. Sino bala ang mga contenders sa among title? Ang City of Baguio, Angeles City, Cagayan de Oro, Davao, General Santos, Iloilo, Lapu-Lapu, Mandawi, Olongapo, Zamboanga, Zamboanga, sorry, ang pinaka-last. Sunod sa alkalde sa syudad, Mayor Evelio Bing Linardia ang pagdaog sa Bacolod bilang most business-friendly local government unit outside Metro Manila, nagapakita lamang nga naghatag sang paglaom kagong matapos na ang pandemya, sigurado, garantisado nga magabalik gid ang katahom kag pagtinad pagid sang syudad kag magabalik na ang mga negosyo kag businesses sa syudad sa Bacolod. Congratulations, Mayor Bing, being our leader of the city, and Vice Mayor Elcid Familiaran, and our department heads, yung nagpapakatrabaho, ang mga officials naton sa Gunian Panungsod, ang mga empleyado, ordinaryo ang empleyado. Sinabi Remember, na nagsulod na ang bonus. Wala isog pungok. Okay, so wait lang. Balikan ta to. Nagdaog naman ang Bacolod for the nth time. Tapila na. Most business-friendly city. Tungod mo daamo din mga programa nga gina-introduce no, ang syudad sa Bacolod para mangin conducive para sa mga negosyante naton. Yes. One example is ang one-stop shop. One-stop shop, Naton boss. na proseso. Oo, Bacolod business one-stop shop. Ang mga negosyante naton mag-process sa mga business permit, hindi na mabudlayan. Hindi na sila magkarto sa BFP. Yes. Libot naman sila dito sa may kuan. Isa na sa mga example sa mga gina-introduce yung mga programa para mangin mahapos sa aton yung mga negosyante. May mga prizes kita nga ginahatag sa Correct. mga early nga maka-comply, Mga may mga discount, etc. etc. So, that's why madamo ang investor diri subong sa aton sa syudad sa Bacolod, no? Correct. Halos na naman yan mo. Encourage. Ang Rockwell gani man nag-open naman diri sa aton, mag-invest grabe naman na, sila. grabe na. Ang mga building sa Lacson, non-stop ang doon mga uhong, ganyan tubo lang gid, no? Grabe. And hopefully, under the leadership of Mayor Bing and Vice Mayor Elcid Familiaran and our Sanggunian Panlungsod and all the government employees kung nagabaka-baka sini, mas madamo, ag mas madako pagid ang progreso sa syudad sang Bacolod, no? Yes. And i-insert ko na lang in relation to that, to this special award, ang mga empleyado gin-recognize ang City of Bacolod gin-recognize nga top performing LGU. Amoy na siyang na-qualify siya sa national maka-avail ang mga regular employees co-terminos sang bonus. Yes. PBB. Congratulations, Nakakatang City of Bacolod. performance-based bonus. Yes. Patayon ko to, Nay. Kay may sugpon pa ta. Okay. Madali lang gid din ako. Di pa sugpon ko, pero wala nadula na ako. Anyway, Huwebes, Nobyembre 18, sang ginbaton sang syudad ang award sa virtual ceremony nga ginpatigayon sa Metro Manila. Ginbaton ang pasidungog gikan sa kay PCCI President Benedicto Yohico, chairperson. Okay, sang PCCI, ara sila gali sa PCCI Innovation Center. Samtang kanday Linardia naman ang yali sa Bacolod Government Center. Ari pa, Councilor, 14 katuigman sa atong nabaton sang syudad ang among award. Butsilingon, last nga ginbaton sang syudad sa Bacolod, ang most business-friendly sang 2007, 14 years ago. Then, sa among time, ang alkalde sa syudad sa Bacolod, si Mayor Bing Linardia man. Yeah. Ano ang factor? Butsilingon, kung siya nagawiyat sang syudad, may mga amos nga mga award ang syudad, may mga business-friendly. Hamak mo na. Butsilingon, effort. Pero hindi man lang si Mayor That special award actually, siyempre magabukas man na siya sa mag-attract na siya investors. Siyempre. Ano pinaka-importante gid, no? Okay, so kadto kita anay sa aton nga Executive Order number 54, an order advisory involuntary use of facial pursuant to memorandum of the Office of the President through Executive Secretary Salvador Mediadelia, November 15, 2021. Ari, nakabasa kita ni sang executive order nga ang iban ka Chabaw. Actually may nag-text sa akon, good morning katama. Hindi ko na lang sabat sa imo kay gusto ko diri sa programa sabton. Ang ano na siya? Ang parte sa facial. Gareklamo, may damo gareklamo. Hindi ko na napag-mention ng nima. Damo gareklamo nga ang salakyan ko na subong puno ay. Ti kadelikado sang sitwasyon bala. Kaya kung gabi na wala ka ng sakyan, labi na nga nagbalik na subong ekonomiya, balik na subong abre ang mga aton establishments.
paano? Din mo sila pasakyon tuod, no? Kung mag-amo na. That's why gani nga ang syudad sa Bacolod nagakampanya gid sa vaccine, sir. Kay tungod nga kung nano man ang hilikoton mo din ka man makalambot, protektado ka kag protektado ang imong pamilya. When it comes sa face shield hambal ko nabasahan ko sa EO nga bisan ng DOH, Department of Health, may ginsiling nga wala iya sang may gin-recognize nga bulig ining face shield. Wala na recognize ng DOH ina nga may epekto gid man bala kung may tabon ang kada tao sa sulod sa salakyan. Ara na sa EO ni Mayor Evelio Binglo na din, nalipat ko sa number sang EO sina, pero na-quote dito nga mismo ang DOH medyo hindi iya makita ang relevance, hindi iya makita ang punto nga ma-face shield kita sa sulod sang salakyan. Kaya ito naghahatag, balo ka, may mga utod kita. Bisan ako gani, may mask ko, may face shield ko, may plastic barrier ko, which is ingkwa naman, kakapoy maginawa. Wait lang gidaway ko ka-follow. Ang nang nasurihan ta, may nagreklamo parte sa face shield. Face shield nga Nga dapat ara siya gyapon? Actually, nagmuno sila nga dapat ara kay gapuno ay ang salakyan. Face shield o barrier? Face shield. Sa salakyan. Sa Tungod face why shield. na barrier, at least face shield lang. At least face shield na lang. Ang very clear. Ka nag-confuse Oo. ka tungod yung salot kung Very clear nga ano na siya, optional. Optional. Meaning voluntary. Kung ikaw feeling mo safe ka nga may face shield ka, face shield ka. Face shield ka. Kaya Optional, di ba? O, optional na siya. Araw na gida sa voluntary na siya. Kung ikaw hindi ka na komportable, pwede na. Amo na ang rule, hindi lang sa Bacolod, sa bilog na Pilipinas. Si Duterte na mismo nag-declare. Pero ang iyan niya, Consuloria, concern niya. Concern. Which is, exactly, which is true, legit na Yes. siya. Kabalo ka at the end of the day, ang iyan na nga punto, tsakto na sa mo, Oo. nga proteksyonan tagyapon natin dyan o galingon, tungod buhi ang virus. Ako isang point. Pero rete-retanay, Oo. ang face shield is voluntary. Hindi na siya totally ginkakas. Voluntary. Meaning, if you think na safe ka with a face shield ka. Face shield ka. Kung hindi ka na komportable because may mask ka na and vaccinated ka na, hindi ka mag-face shield. Unlike before, nga, required gid siya. Kablo ka mo nga, kabudlay-budlay gid sa Pilipinas. Because may duwa per may ka point of view, kag kung ara ka sa gobyerno, huwag ka kabalo kung himuon mo, but you need to make a decision. So, ang decision sa ato national government, ipahigad ng face shield. Kuwaon na gila ang face shield. Kaya doon, di mo siya makita kung anong pinaka-purpose siya pa, especially vaccinated na kita. Okay. But why siya ginkakas totally? Washing kakas totally. Those gusto pa yung mag-face shield, suksok na yung maka-face shield. May option ka mo. Huwag yung problema. May option ka mo. Nami man niya malam nag-text, balo ka concern malang ni Ila. Gin-reiterate ko lang, nga gikakas sa gobyerno. Hindi lang Bacolod. Sa Pilipinas. Bilog ng Pilipinas, ining pag-usas sa face shield. Kag, mahal pa. Imagine na bala, hindi ka kasulod kasi kakalipat sa face shield mo or daan na or gasuksok sa face shield mo, saka, balasig danan, nilipat ka. Di mayo kung okay lang sa aton ng mga bataan, ng mga edad. Kisa galalibaga, ano ka. Anyway, Sakto na siya. option Ako ka. gani, pila ako gani nga. Bi ko may gatikang ko ay panaog, kaya gali, wag gali hagdan. Tungod sina. Tungkol sa facial. Tapos kisa ang makita mo, aso. Yung ginawa ka man mo. Pero at the end of the day, ang nag-text sa imo, insakto na siya gyapon. Because ang aton pinaka-prioridad sa buong is ang health ta gyapon. Correct. Kung baga may mga tao yang nagapating, hindi ta magrisgo. Okay? So kung feeling mo mas safe ka daya, pwede gid sa gyapon niya. Why siya gid kasi totally. Amo lang nang isa ka piece of advice. Now, ang jeepney naman ay ang mga barrier, again, national ina siya nga ano. Yes. Nga guideline, yung gina-adapt natin diri sa local, sa syudad sa Bacolod. May nag-text man sa ako niya, Councilor, taniwan yung ginakakas. Ang barrier na. Ang barrier. Tapos kilpila may ma-text naman sa Councilor, do mga damang kami. Hindi mga chindi, nagkakasuna na, kikikig na gate yung driver, hindi nakatatap sila ya. Meron naman yung nga Councilor, tanya panubuan na ang plate. Kaya tungod wala naman nagyapon distance. Wala gyapon social distancing, nagbenepisyo lang gyapon ng mga jeep driver. Pero kami ay ang mga pasahero at risk nga mo niya kabuhi. Tungod wala na sila pa distance. No? Well, kabudlays na di kabudlays na nga disposition kay kung may duwa na ka point of view naman the school of thought. Number one, ang mga driver naton kung ako lang maglantaw duga pangyanyawat bala saka sobra lapit to duwa ka tuig nga pigado mo nila ang kamanay mo. Sakto na. May mga lockdown pa tang natabo siguro double time lang ang makabawi man no. Ikaduwa, even sa may barrier sa una kita ko gadikit Gyapon. mangyapon pero may plastic lang.
So, kanya-kanya nagilan ni paghalong. Correct. That's why kanya nag-text mo, gambal gid ko unsak to iya. Oo. If you think safe ka with a face shield, sukso kayo mo Face face shield shield. Because at the end of the day, kung siyempre pa naka-careless ang isa, kung ikaw ay gahalong kaya, protektado ka sa gihapon. Correct. Amo naman na siya kasimple, no? We have to compromise. Kay kabudlabudlay balansihon sang health kag sang ekonomiya. Correct. Patay ang aton ekonomiya, why ta mga negosyante taga-suffer. And subukan sila makabawi because nag-alert level 2 na kita. But again, marimayin kita sa mga tagpalamati naton, halong ta. Hindi ta magabusar itong alert level 2 na ta. At the end of the day, protect your inner circle, protect your family. That's why nga ang gobyerno nag-offer sang 24/7 nga bakuna, vaccine sa halos tanan-tanan nga mga mall sa syudad sa Bacolod. May nagapamangkot din pag ang bakuna nga available. Available gina siya pero 24/7 sa Lopez East Jollibee. So libre gid ang pasahe din. 24/7 nagapang vaccine inada sila. So sa gusto mga vaccine, hingagaw na kamo to. Pa-vaccine na kamo kay ang target sa syudad sa Bacolod, sunod sa kay Mayor Revelio Bing Lunardia, nga tani 90% to 100% sa maabot na Disyembre, tanan-tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, at least tanan-tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod ang mabakunahan. Yeah. Kag ang mga posible bakunahan. Kay may mga hindi pwede bakunahan mo. So kabay pa. At Kabay. least amo na isa sa mga goals sa aton niya local government unit. Good morning, Jeneline Villasor. Good morning. Good sa inyo. morning. Okay. Si Ana Signoro, good morning. Elvera Helogo. Star Mayo, hi ma'am. Good morning, ma'am. Sa kay Jops Teo, Jops Teo. Kay tayo karon Jops, kay may ananta, may bluligan tagamay. Jeneline Villasor. Josel Segunla, good morning. Alex Montesa, good morning. Tito Rued Meliesa. Tito Rued, good morning. Meron may mangilimutan. Nominee man sila sa best most business friendly munisipalidad nga Kategory perti man si Mayor Maymay na. Gabalbal niya pero miyang Tigit, sana perti man hindi man malaglogan ng performance. Anyway, balik ko to sa bakuna. Sa mga luyag magkuha sang bakuna card, hindi gyapon ako no explicar kay ka OT explicaron ning bakuna card niya kay yara pa lang ta sa phase 1 eh. Mga seaman pa lang, mga seafarers naton, ang mga OFW naton ang pwede kay T1 pa lang. Sining bakuna card naton pero aring sekreto kuanyo, ari ang number nga nyo dapat tawagan kung gusto nyo mag-apply sang bakuna card. Tanan-tanan sila ang ma-explain sa inyo. Okay? Ang number is 435-4168. Ang mga applicants, para sa mga applicants, 435-4168. Kanto kita, Bacolod Dentist, Bacolod yung mga dentista, yung tagaan sa COVID-19 booster dose. Members ang mga miyembro sa Philippine Dental Association Incorporated, Bacolod City Chapter, ang nakabaton sa nila COVID-19 booster sa November 19. 19 is Friday. Sa Bacolod City Health Office matapos magpagwa sa mando ang Department of Health. Sunod sa Bacolod Public Information Office, 30 ka mga dentista kalakip ang chapter president kasi Realiza Lodovis. Lodovic. Sorry sa apelyido, hindi ko maano. Ang natagaan sang booster doses agud to maproteksyonan sa COVID-19. Ilabi na nga bisan sa tunga sa pandemya padayon sila ya nga nagaserbisyo sa taga-syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Ang booster shots sa mga dentista ang yara sa guidelines ng DOH Memorandum on Administration of COVID-19 Vaccine Booster to priority groups. A1, essential worker and frontlines health services classified as A1. So sa kay Dr. Edwin Miraflor, OIC sa City Health Office, kinahanglan nila sang additional dose of boosters para ma-excite ang ila immune system kag maghatag sang proper amount ng immune system o kung sang immunity response in kaso matapikan sila sang COVID-19. Kita mo, kapilan sila mismo ang mga doktor kanyo nagapa-booster dose kag na-hadlock sila nga base matapikan sila. Ano na sila kasagada, kita imagine na bala. That's why it is very important. It is very important nga tanan kita ma-vaccine gid. Maninguhagid yung maninguhagid kita dapat, no? Okay. Okay, si Bacolod City Mayor Revelio Bing Lunardia upod sa kay Miraflor.
Director M ang nagahaylo kag nagaimbitar sa mga non-vaccinated residents nga magupod kag magkadto sa upcoming National Vaccination Day sa November 29 to December 1. Iyon. Okay. And to those nga wala pa nakapavaksin na hingagaw, no? Hingagaw gid para at least tananta klaro aton niya safe ang aton pagpanglibot-libot. No? Good morning, Bon Ignacio. Gamatista ko ng subong Rustom de Palubos Senior. Gamatista. Samik Boys. Good morning, Samik Boys. Hill Flores Vedra, good morning. Madam Star, monitor gina sa aton permigidya, no? And good morning, Salanga Brothers. Have you seen last night? Rated Corina sa Bacolod, now and forever. Katahom sa presentation, katako gidya sa pabag sa Bacolod. Ay, Inatungod sang aton maayong ang mga LGU leaders. Thank you, Jaisel Segunla. No, okay. Sa Rated K, kasi Madam Corina, nagkadtudio sa Forbes Hill, sa opening sang Forbes Hill or Mega World, ano sang Manila. Doging feature, ya. Nan, si Mrs. Minganera, man to that time, nagkadto man to. So, kadto kita na bala sa istorya, sining National IATF, naging klaro ni Vice Mayor El Cid Familiaran, nga nagadepende sa ginikanan, nga kung inyo pasugtan niya ang inyong kabataan nga magadto sa mall. Hindi manigar nga ginpasugtan na isang syudad nga pwede na ang mga nagaedad 17 below, I think, or mas bata pa dira nga makasulod sa mall. Pero ka gambalang kita kisa nga delikado or whatever, pero hindi natin mapaktan ang ginabatsag sa mga kabataan. Isa na katuig wala kagwa sa ilang mga balay. Isa na katuig wala kakita Christmas tree sa mga dlagko naton nga mga mall sa Bacolod. Gusto mo na nila. Sus karon nakachansa kay nag-level 2, which is nabutang gadya sa layi nga pwede. Pwede. That's why nga dumaano man ang mga ginikanan, nga palagahon man nila kabataan. Oo. Pero dapat, naging klaro gid sa sulat sa Bacolod, nga inyo risgo. Risguhan nyo gid na yan ang halong, sorry sa term nga risgo, nga inyo risgo. Halong. Dapat halungan nato mga kabataan. Siyempre, hindi nyo pa suki sa mga kadamaan sa mga tao, palagawan nyo lang, bisan sa layo, makita nila Christmas tree, puli dayon. Hindi maggatiner, hindi magkunano to. Siyempre, para pa ang COVID mo, ang COVID ara pa. Ang level 2, tandaan tagid permi, nga magsugod na sa November 15, kag matapos lang na sa November 30. Dako ang posibilidad, kag may posibilidad, nga pwede siya balik liwat ang aton kahugot sang aton sitwasyon. That's why, for now, for 15 days, abi one time lang, halungan taman ng aton mga kabataan. Lagaw ta sa mga lugar nga hindi close, like kabalo na kita nga damo-damo tao sa mga malls, pakadtuon yung kabataan. Nga hindi naton pagdalon sa mga baybay. Sa kilid sang baybay, nga hindi naton pagdalon sa kundiinto nga mga lagawan, nga mga park, nga jutay lang bala tao, libuton ta, i-assess tang sitwasyon. Hindi lang kasi nga updon taya para makalagaw or whatever. Damo option, damo posibilidad, damo sitwasyon nga pwede naton dalon ang aton kabataan. Speaking Kabalo ka. Lain naman na akong sa mall mus dalon. Kabalo ka kung ara ka musulod sa mall, lain ang exposure sa kabataan mo, lain ang makita nila ang ang atmosphere dira sa mall. Pero check mo tayo mga punto. We enjoy this freedom in the meantime, but at the same time, dapat kabaluta. Responsable kita. Because we cannot May afford control. nga ma-expose ang kabataan naton nga delikado pa. Kumbaga mo niyo, as we enjoy ang almost normal nga life, siguraduhin naton nga ma-maintain naton siya through cooperation. Because base kung hindi kita maghalong tungod tama naton ka lipay, tama naton ka enjoy, anong matabo, mabalik naman kita kaluoy gyapon sa aton. Kumbaga tingwaan ta nga balansihon ng tanan. correct. As we enjoy this alert level status number 2, dalo ta pamilya ta i-enjoy ta sila, halong matagapon as much as Correct. possible ang mask hindi gid pagkakason sa mga bata. Kung ka crowded get distance gamay, importante makita sa kabataan ng katahuman sang mall. And ang imong suggestion, sakto to siya nga isa pa gid alternative naton aside sa mga mall nga mga serado, ang open area. Open area. Like ang sa mga baybay, no, mga pool. Kaya ang pool subong mo-cooperate naman eh. Correct. Ang pool mo-cooperate na subong. So, that is also an option. Correct. Speaking sa mga kabataan, naghanda kita disang antes kita magkadto sa mga ibang pang issue, Councilor. Naghanda kita disang paano mabalaan kung ang kabataan naton speak of depression sa balay lang sila. Wala sila istoryahon. Kita
duty kita. Tanan nga mga ginikanan halos almost gat paninguha nga makakita man sang kinawala. Gagwa sa ila balay pagpuli, bata, cellphone lang. Amo na bla, diri nagatubo ang depression. Oo. Hindi lang syempre dito paglawag ng ngalan pero may isa kita kautod nga amo na nga taga kilala taman nga ginkuha niya gid ang iya kabuhi. Okay. Wait lang. Sige, tapos na. Tungod sa posible depression. Hindi ko ya gusto pag i-judge sa mga ginikanan kay base may ginhimo na sila nga wala kita nato nabalaan nga pagpaninguha man. Sako, But amo na bla. That's why kinanglan tagid kung trabaho, inablang sometimes ang parents subong ka paninguha naman lang nimo para may provide sila kabataan, para may pakaon sila panimalay. At the same time, that's why hindi ilaglahog ang parenthood. Hindi ilaglahog ang katabo sa buong pandemic. Hindi niya grabe niya sa buong struggle. This is not just physical struggle but emotional and mental struggle ini siya, no? And before ka mag-proceed, gusto ko lang reiterate nga isa sa mga dako nga factor, again mention mo agina nga kung gay sa hanon ng kabataan cellphone nang nasubuan sila wais sa kabalo anong ilang himuon, wais na istoryahon kung lain buot nila. Correct. And then sometimes hindi sila kabalo kung bata mo, why guidance mo. amo na ako makatusol sa malls do binuyan sila sa Turil. Oo. Ga And always remember that as we discuss topic about depression and anxiety, we must remind our parents nga gapamati subong, take time to listen to your children. As you struggle sa sininga pandemic, sa sininga crisis, paninguha ka maka-income, take time nga mamati sa inyong kabataan. Correct. Because remember, check ang idle mind, di ba? Nabutang da, Correct. idle mind is becoming a devil's playground. Oo. Di ba? Kung waay nudong utok mo, way kami ginahimo, lain-lain ang gasod sa mga pinsar. Dira gatake ang panulay. Because, as you have mentioned, hindi man ta mag-judge, but ang evil niya is here to steal, to kill, and to destroy people. Kunang bakit kung hindi mo ma-comfort ang bata pag sa pagistorya, wala sa sugiran, Oo. wala sa dangpan, sa mga panahon nga yara gid sa down bala moment, labi na ang mga kabataan nga naga growing up years. Mga may time ni nga sa lifetime sa kita nga medyo rebeldive lang nga paminsaron. And tsakto na, Oo. ako ang bata ka-struggle, kita gani ka-struggle, tang responsable na ta, nga mature na ta. Correct. May mga sakit, may mga kasakitan ta gani, ka-struggle ta gani, mentally and emotionally. How much more ni kabataan, hindi pa nakabuluha to handle. Na ano yung mo dira ang mga ano? Imagine na bala, antes ko ni hatag ang mga simptoma sang depression. Imagine na bala, gaputoy-putoy kita obra. Nga ang rason sang paputoy-putoy ta obra is ang aton nga mga parts ng family naton, kabataan naton especially. Pero gakalipat kita kisa nga sa tama-tama ta ka obra, ang reason nga nagaobra kita, gakalipatan ta. Gakalipatan ta mag-check sa ila, gakalipatan ta mag-remind nga ara pa ta bilang sandigan nila sa mga panahon nga down sila. So kisa gakatabo ining mga peryoso ni kasubo. But that's why nga kung pwede pa lang yung mas-save ang parts ng aton family, save tagid. Himuon tagid kay amo na ginambal ko bala, protect your inner circle always. Start sa imo balay. Start sa imo pulian. Kung may gusto kay moon sa kalibutan nga nami, start sa imo pamilya. Start basically sa imo pamilya, sa kabataan mo. Mga example, anyway. Hindi ito na mabasa. Sige. Okay, ano ba ang signs ng depression sa kabataan? Condolence kali sa family. Condolence gid. Gaupo di kami sa inyo kasubo. Kahit hindi kami sa inyo nabatsagan subong, okay? Yeah. So, ano bala ang signs of depression? Crankiness or anger. Ang bata bala hindi usual akig. Pero amo na nga time, pirmila sa irritable, pirmila sa akig. Obserbaran mo gid na. Mangguton mo gid sa bisan jutay lang anong rason? Hindi ka pabayaan mo lang sa kabalon bala nga ininto ka naman. Kay basi may message siya nga ara sa dalom silang kainit niya. Continuous feeling of sadness and hopelessness. Inablang permilan sa subo. Do hindi man sa una si Mark subo ni sa kadagiyo ara lang sa sakilid. Dapat ma-concern ka na sina. Dapat tanawon mo na inaari pagid ang ginamba sa una sa amon sang psychology teacher namon. Sa mga ginikanan, tandaan nyo gid ang ginapang post sang inyo mga kabataan. Grabe giningahin, tandaan nyo gid ang ginapang post sa inyo kabataan. Kung nag-post na sa parte sa mga suicide, nag-post sa kalat, nag-post sa dulom nga lugar sa isa ka kwarto, dapat ano kagid
alert gid ka mo. Kay message na isang bata. Amo na niya sa psychology, amo na message na isang bata nga hindi iya mahambal sa inyo. Ang ginapang post niya sa Facebook. That is why I have this habit bala na kung may post gani nga do ka seryoso, especially about sina, ga-comment gid ko. Correct. Yeah, because you can never tell kung ano ang pwede mangin impact sina. And to those na nagapamat isa pong sa itong programa, may we remind you nga hindi na sa joke. Kung and may friend ka mo, hindi ka mo close, nga nag-undergo siya sa struggle sa iyang life, guys a message. Leave a message just to comfort that person or Correct. just to give a piece of advice or pangumusta ka lang sa iya because it may change sa iyang plan. Ang direksyon sang plan. Yeah, na-experience ko siya many times. And may nakilala gid ko ya nga nag-confess gid sa akon, she was a good friend. Nga may plan na siya that time. May plan sila. Siya kang iyang abana. Because grabing depression, grabing anxiety nilang Tuwag duwa. sila. Tuwagid sila. Pero nag-change to. Saan may nagtawag? May nagtawag. Lain niyang business. Hindi about depression. Oo. May nagtawag. Kilala mo na siya actually. Istorya ko si mo karon. Oo, tol. Pagtawag, nag-change ang iyang plan sa iyang kabuhi. That is why kita, sometimes, we are being used by God as instrument as you listen and as I speak today. Correct. Sometimes, mapagamit kita as instrument. No matter how we struggle in life, pwede kita yung mga instrumento sa pag-encourage, sa pag-motivate, Correct. sa pag-change sa mga plans sa kabuhi sa mga tao by just giving our time. So kung maka-encounter ka mo gani sa mga serious nga mga posts nga doon nag-struggle ang inyong mga friend gani. Correct. Worse kung may mga suicidal na mga posts, no. Take time to talk to that Oo. person. Just Pagka- leave a message and beep mo siya. Correct. You can never tell kung Oo. how far ang labutan sa imong mga time maginhatag sa iya. Correct. Kamo na siya. Kag hindi ang ini nga mga message katong ginapang istorya counselor. Hindi lang niya para sa ila sa mga ginikanan, para man sa ato. Sa kabilugan, Para sa kabilugan. Sa kabilugan. Kita mo ikaw, hambal mo gani may nag-message lang naluwas siya. naluwas siya. Di ba? Not necessarily parent, friend. Ano kakasubo-subong base ang kabataan, kaya mo nga sila ko simulan nung, wise lang sa social life. So, wala kita ya, kung may problema tayo, ang tendency lang kato ko sa barkada, ko istorya kami. Kita gani kay istorya ta Nagya mo na wala, nga daw down ka, Oo. tapos pungko ka ta sa grupo, mag-istorya, garelax. wakal ka, Garelax. garelax ka. Ga-express ka na matisi mo, amo na siyang benefit sa friendship and social life. Correct yung bata. Which deprive ang kabataan subong because of this pandemic. Amo kasi ko, dapat subong kabalo kita mag-establish foundation sa kabataan ta. Correct. This generation is the worst generation. Worst generation is subong ang kakatabo. That's why ako may invite ako mag-speaker ko. Dalom katama ang ginahatag ko nga message because siling ko hindi ko na siya mamit liwat niya bata mo. Correct. And say man, every day sa atong social media, total free man na siya. We take time to post mga motivational nga mga messages. So sa pangaway. Avoid ang sa- negative, avoid ang mga papati-bati. Especially kung parent ka nga may kabataan ka nag-look up si mo. Correct. Hindi mo siya pag-train nga mga negatibo through your post because kung ano ka, mangin mo man na sila mo Correct. eventually. Okay? Siyempre, nakita kanila mo. Mm. Kaya do sample ka. Ikaw lang kwan. Being more sensitive to rejection. Jutay lang nga sa way ni mo. Jutay lang nga ano mo no. While dayon, do may mga hindi bala usual nga sa una. Hindi man sa una. Do kayo retable, be. Subong ya, jutay lang nga sa way ko sa iya, munuhon ko lang sa. Oo. Ano? Mga muna blagayan Oo. ka. Ina, kuhan ka man na. Amo na sa mga balantayan. Paras na, vocal outburst. Crying, gulpi lang yan, nagibi. Hindi siya ginasuryahan. Ginmuno lang siya, gulpi lang, hibi, syagit. Hindi ka concentrate. Sa tanan niya ginaobra, do hindi abla matapos. Do inablang suguran niya lang, tapos gatulok sa layo. Nahana muna siya. Sa liwat, ang atong ginasuryahan, symptoms and signs of depression. Paano niyo mabalaan ang inyong kabataan nga medyo ga-depress na gali. Medyo nabutang na gali sa delikado. Abi natin doon sa wala lang. That's why ginamunotan fatigue and low energy. Permi lang daw kakapoy, daw permi lang luya, daw hindi bala jolly. Siyempre, luya, siyempre hindi jolly Anyway. Araw-araw, ginsulit. Ginilonggo. Physical complaints. Permi lang kung nagkasakit iya ulo. Daan nyo na. Permi lang kasakit ang iyang atyan.
that don't respond to treatment. Ginbulong na sakit gyapon. Basi bala may lain nga sakit. Basi Amo gani, gani ang sakit. may na-encounter man ko na before. Ga dumalipong sa permi, dumatumba siya. Katatlo, iba check up, wala problema ang physical niya nga lawas. May ginasuffer siya nga depression. May problema siya galing hindi amamba sa iban. Ga down siya permi, ano pagilingilingin ng ulo ya? Why siya physical nga illness? Why? Suffer lang siya sa depression. Delikado na siya katama. Delikado. That's why ginala, wag ta subong are signs that we must observe sa kabataan ta. Correct. Para Bye-bye. Feeling of worthlessness or guilt. Do inablang feeling niya wala sa pulos. Do permi lang sa guilt. Dili ni gasulod ang roles ang ginikanan. Dili ni dapat nga i-secure ta sila nga sila ang source nga kita ga pangabudlay. Sila ang rason kung nga kita ga bugtaw aga, kung nga agabi nagapuli. Ihutik lang sa ila kay kung kaysa hindi nila maintindihan. Kay kung kaysa abi nila ang self-tanam lang nila paminsar ta, ang kalipayan ta, which is, kisa mo gid man, kakalipat ta. Kisa gani, malingaw ta sa istorya sa amigo ta, kisa to pila ka oras. Gait time ang imo bata. Biskan 10 minutos lang da, ang gaa, mangkot ta, anong sudan mo, kay kung kisa mo lang ng kulang. Kakali, amo na mga gakalipatan ta kung kisa ginikanan, hindi ta perfect mo. So kung kisa, na pagbasa ko ni gani na ituod, no, kaysa may time manggali nga dua sulod lang ko. May time manggali nga kaysa itagi sa kasmanay. Kaya silang ko ahay siguti. Time na ni kaysa matag. Anyway, ano pa gid? Thoughts of death and suicide. Amo siya pinaka-importante. Na amo tang bako simo bla na kung mag-post na gani may pareho di pakita ko bla simo karon is ang post sa ano. Pakita ko karon simo. Ara gid siya nag-post siya 7 days before. Maging ko yaw gani pero I mean bla may ano na gali, may mga hint gid sa bala, tsakto gid ni gani nga may mga hint siya. Because amo niyo, ang bata hindi ka deny. Alert dapat mga ginikanan. Ang bata hindi ka deny sila na batyagan. Oo. That's gani before gani yan, hindi mo mabaktan eh. Pero with social media, subong ya, dira nag-express ang ato niya mga young people. Correct. That is why gani, this morning, Sunday pa naman subong, kung nagpamati kita, especially kung parent ka, or may manghod ka, hindi mo siya pagbabayaan tungkol sa ako ka. Di ba kita nung may tendency tayo nga magsinako tayo pero mo ikaw mas nagid ko kaya non-stop ang libutan na mo niya pero abi mo why mo kuya kids pero I have my stuff for our young people and constantly and consistently we talk I listen to them and siguro kita mo man na that's why ganit once in a while kung extra ka man lang banding with your kids with your family members pangapi ka mo da and all kung wagi mo Family may members kapi nga ta 15 may mga fishbowl sagwa. Ang ginahimo ta bala, nagbakal ta bingo. Kung may Sa nakarantin ka mo? Oo, nagabingo kami pero miskin hindi. Atood. Ato to gani lagaw ta DSP bingo ta ya. Yeah. Para ang tanan-tanan sa palibot bala. Si Papa ilang nagakuan mo. Nagatipon Initiate. sa tanan. Oo, kung di isa ka mo, may ara balo ka kay kung di ka maghimo sa activities nga pareho sina. Ang isa ka bata mo ato to sa kwarto, nagaamo na sang ML ya. Oo. Ang isa ato naman dito, may business man sa ngaya. Ang mga manghod may at ato man to, may mga businesses ga picture. Pero kung may isa ka activity like bingo panahon na gani, pero way man to taya ato niya. At least Makabanding. Ka kita ay gatulukay Correct. sa inusuryahan na And gakinawanan. ang pagtipon sa isa ka panimalay nagatag comfort and security sa kabataan. That's why gani sa atong tagpalamati subong nagatagay kita sa dako nga tiyempo para sa depression because amo ni pinaka-common problem sa mga Correct. kabataan subong. At please be reminded na at least once in a while, tipon ka mo as family. Because ang presence ng ginikanan, naghahatag ina siya ka security, ka comfort sa heart ng kabataan. Correct. Nagambala sila nga may pulian, kuya, may daganan, kuya, may maunong sa akon. Correct. Pagpuli ko sa balaya, may pamilya nga nagasugata sa akon. And pero kung inaaya nga daw halos hindi mo makita sa kabataan mo ang presence mo, naghatag ba na sila distansya sa aton? Kaya nagambala sila nga alone ko. Nagaysahanon ko dire. I only have my friends. Now, hindi ka pa agwa. Kitungod limited pa. Bawal ka pa, may curfew pa and all. Hindi ka kabanding, hindi ka you know? That is why it is very important that we take time sa aton yung mga kabataan. Gidya subong. Inaiya, ang ginambal nimo, para na sa may mga ginikanan, para na sa may mga karon ang mga wala.
Dili nagasulod ang mga friends. Oy, pre ninyo. Pre, dili nagasulod ang mga friends. Role ta na. Nga muna bala ibalik doon taman kisa mga amigo ta bala nga makita ta nga mo may mga signs bala. Sakto ginambal mo ya nga biskan i-message mo na sa pre. Duya mo ton mo. musta ka? Sa pak sa iya. Oo. Bud silingon may worth. Oo. Ano naman ang na-emote mo? Na? You know? Because Dumduman siya. Dimdaman siya. And then just lighten up sa iyang mood man no? Pero sabi mo at the end of the day bla, isa sa pinaka gusto ko ibilin man niya message buong aga. That is why samtang hubin pa, we instill sa ating mga children ang faith. Correct. Dapat bata pa siya, ginabasahan to siya sa mga Bible, mga books. Because in times nga ay kita, hindi tayo comfort sa kabataan ta, may isa ka Ginoo nga ma-comfort sa ila. Mas At may grabe isa pa ma-comfort. Exactly. Natuwa bala, kung sa time nga imperfect kita nga mga parent or imperfect kita nga mga family member, kag nag-instill kita faith sa heart sang kabataan naton, may pangamuyuan siya. When that child is alone, kag in-instill mo sa heart siyang faith, may ludhan siya pangamuyuan niya nga ma-comfort siya because our God is a living God. Correct. He is alive. He is alive. And He is the most powerful sa kalibutan nga even na ginabatsyag sang bata mga struggle, may heal yang pain. Correct. Now, Kagambata ko Jamie dang panin. exactly the point. Oo. That's why Ang gani. amay sang amay Oo. And that's why ganis lingko. Hindi mo man monitor ang bata mo 24/7. O kung manghod mo, o kung family member mo, hindi mo na makita sa mata mo. The moment magwaan sa balay nyo or magwa ka na sa balay nyo siya lang isabilin, hindi mo na siya mamonitor. So, tagay siya sang isa ka baskog nga pagtuo nga faith nga in your absence kabalo ka nga may dinadangpan siya. Pag may nagaprotect sa iya. Siguro ibla sa Manila, ang balin pa mama, pray lang every day. Subo ta na, pray lang. Pamuyo, kaya man. And this is one thing na i-guarantee naton. Nga when a person or when a child is faithful, he is secured and protected. That is one guarantee. Totoo na siya. And na-prove ko na siya. Ako na-prove ko siya. Nga even ang pagbombard sa iya sa mga pagtilaw sa kalibutan, ang pagbully na siya sa mga friends nila nga hindi na makita. Correct. I-heal na siya. Kung faithful siya, i-heal na siya. That's why one important lesson pagid nga ibili natin sa atong mga ginikanan as they listen this morning, bata pa, tudluin nyo. Ipag-introduce nyo na Ginoo sila kabuhi. Correct. Take this Dira message. pa lang nga stage. Take this message seriously. Correct. Because this is one investment sa kabataan nyo nga hindi nyo paghinusulan sa matigulang sila. Kag mangin useful sila sa komunidad, sa community nila. Kung diin man sila ilampos ang kabuhi. Mabuslan gid nila ang pamatas. Balo ka kisa mo na lang po sige na akon man lang tuya. Nang kisa hindi man sila palamalam kita. Kisa sa pamatasan kisa paano mo i-deal ang mga tao sa palibot mo. Kisa mo ng sekreto sang nami nga pagpangabuhi. Sulay, hindi man sulay. But humok lang siya. Humok lang basta sa ako lang yan. Good morning sa kay Pre Randy Fuertes bao Lisel. Wow, nami to swimming niyo sa El Fisher kagabi. Dumayo. Pre Jeffrey Espanyola, pre. Good morning. Neil Brian Valois, Cas, good morning. Ana Senyoro, good morning. Jacqueline Marino, Inday Blaza, good morning. Salanga Brothers. Joshua Sobretodo. Magagabi, Sobretodo ba? Si Joshua, youth leader, Dami. o ginaan pa sa una. Good morning, Counselor Ising and Nong Mark. Yes, family is love. Yes, Japs, family is love. Lord Well Prudente, good morning sa Barangay Bata. Tim Querido, morning, Action Mark Gabriel Salang, Counselor. Happy Sunday. God is good. Yes, all the time. Jocelyn Libuon Despojo. Ang inisuryan ta kayo na is ang mga sintoma sang mga kabataan nga posible may ginasuffer nga depression. Pero ano bala ang mga rason kung nga gaka-depress ang aton mga kabataan? Magluwa sabi sa pandemic. Okay. What are the main causes of depression? Una, abuse. May it be physical, sexual, emotional. Kung ano klase naka-hurt grabe sa bata. Tandaan tayo na pirmi. Tapos, abi ka mo to kagina. Ano to yan? So, ano na sa subong ng Kuhanin kayo na yan. common reasons? O, sige. Tapos, Ang aton to kayo na symptoms of depression. Sige na. Symptoms. Paano Subong. ito mabalaan? Subong,
Reason. Nga ah. Pero bimano man lang ang solusyon sini kami gamay mo. Anyway, suspected causes, abuse, di na ko to, lula. Ay, okay. Ang mga elderly, gid gali, ang pinaka-grabe ang risk sa depression. Elderly, butsilingon, nagaedad, 60 and above. Butsilingon, kay, dili na niga, sink in sa ila, nga, akong kisaga paminsar, sila nga daw, wala na kuyos, basi bayaan ako sa mga kabataan ko. Return ako. Sino matatap sa That's why ang mga ako? nanay nagtatayta, mga sensitive. Ang mga lula-lulo sensitive. Because we just don't know, hindi man sila ka-express. Pero nag-start na sila feeling, wala nga daw, hindi sila need, hindi sila importante. Doon na nagasulod ang foundation sang isa ka panimalay. Doon na siya kasulod. Because, syempre, tanan niya kabataan, busy na mo. And, Correct. you know, that feeling, wala nga, sa una, tanan nga, depende sa imo. Ang ikaw ga-provide sa imong family, tapos lately doon, hindi na. But, you know, ma-boil down na siya tanan sa foundation sa isa ka panimalay. That's why gani. Ano mo siya? Siya na matabo, may kilala ta gani, no? Nga may masakit yan, nga nakalipat na bala? Oo. Siya. Oo, but you know, ang Alzheimer's. But kung ikaw mapinalanggaon niya bata, itsindihan mo. Correct. Because once upon a time, sang ikaw ay kakiyala sang kalibutan, and the only thing na balaan mo is just to walk and to talk, may parent ka nga nag-unong simo. Correct. That is why subong kung ano man ang struggle sa inyong parent, kung kamati ka mo subong, katigulang sila, gulugtasan sila, garitable sila, hindi ka malipat. Nga, once upon a time, sila na nag-train sa imo to walk. Sila nagpakaon sa aton, sila nagpadako. Whatever we have today is because of them. Ay! Si Manong Henry, is Bulgaro. Sige. Sorry. Okay, sige. So, Good amo na na. siya. Then, Ano yung makita ka dahil hindi ko certain makita? medication. Okay. Sana na? Hindi, mayroon ka dahil mga message kung why ko hindi ko makita. Good morning, Counselor Ising, Sir Mark. Sorry, wala ko idea, but may ara center or institution nga pwede palapitan ng mga kabataan sa province or city nga free lang kung depressed sila. Like, ma-assess lang sila bala. Thank you so much. From Joshua Christopher Velas. May no, todo no? Todo, no? Sige be, in kwarta be. No? In kwarta, kung mayroon kita nasa daw health, the mental health center. Ang nabalaan ko lang, may ara kita center for abused women and children. Yeah, Ako but nasang for balay pa mental siguro. health, nga may mga struggle, depression, okay. Anyway, sige, siguro next week, mang ano tayo, no? Mang-invite kita, siguro mga motivational speaker, sa mga how to handle na mga realities na Nan. Meron ka pa? Psychology. Damo pa. Certain medication. Relati, wala tayo, malas nibi na yun. Conflict. May harap pa may 10 Oo. minutes pa. Conflict, death, or loss. Sinablang plangga-plangga nila na dula. Amo na sa kisa ang mga causes ng depression. Hindi lang nadula ka napatay kung aging biyaan sila. And may na-encounter mo kung hindi ka man naman nakabugata. Pero nakitungod kung weak lang yung personality, kag weak ang may pag-handle sa sitwasyon. Kaka-depress ka, bisan gamay lang ang butang, sensitive na siya Tungod katama. that's why gani ang basic foundation nila hindi ba ko? Kag meron gid nga nabaw ang pagbaton sa mga circumstansya. Kablo ka kada sa aton ang struggle tabi hindi pareho mo. Correct. Oh, meron na nga nabaw lang ang struggle, yung sulugod mo lang, amo lang ginagali. No. Because sa imo ya kaya mo na, ba't hindi na kaya? Galing isa pa Correct lang. na, tsakto Oo. Galing gusto ko lang bala emphasize nga last Sunday sa aton nga church, gin clear gid ni pastor na we shouldn't refuse struggles. In fact, we must be excited kung may mga tao nga naga-bully sa aton, nagapakanubo sa aton, or nag-cause ang aton depression, or nagbahaya sa aton. Because ini nga struggle na ginabatsyag naton, emotionally man siya, financially man siya, physical man siya, or whatever, emotional man siya, are essential to life. Hindi mo pwede ma-shortcut ang eksperyensya sa kabuhi. Correct. Kung gusto mo mag-grow, kung gusto mo mag-strong, dapat i-welcome mo ang tanan niya mga pagtilaw at struggle sa iyong mga life. And Correct. consider them as, important yung mga butang to make us better. So kung pamati ka subong sa amon yung programa, and magatubang ka nga problema, always remember nga ginhatag na siya para sa imo, kaya para mag-learn ka. Oo. Para maging mayo ka. Because ang experience sa kabuhi, hindi pwede nga pagpiyong mo sa mata mo sa gabi, gindamgo mo siya, pagbukta mo, nabatsagan mo na. Kamalo ka na. Oo. Patsagon mo ang down. Batsagon mo gina kung na down ka sa obra mo, nawadaan ka obra,
or hindi ka katsindi nga aga natabo na si mo, it is important. It is essential to life. Because as you recover, you realize kung ano tabo to siya. Kaya kung ano maabot si mong kayuhan, halungan mo. And i-value mo. So tanan niya ga inabot sa aton, I don't know kung may ara ka man sa imo. Experience. Oo, but kung nag-down ka, batsaga siya. And Oo. learn from it. Learn Because, from it. the moment makarecover ka na, wala bot siya na, ga sampaw-sampaw ang ginawin sa wala bot siya na, Galam ka dira ka na Galam ka. Dira ka na gasupot. Ang experience siya gasupot na. Ara na sa kunuhan ba sa mga scientists sa dili na sa ara ang sulod sa mga membranes ang ano ta. subconscious Utilize mind. siya kung kinahanglan. yeah. And most importantly, sometimes alam na siya sa Ginoo nga maabot sa aton for us to realize, for us to appreciate God. Kaya kung wala siya yung wala ta problema, ba hindi ko siya butagon. Kung May tao ba lang hindi mamuyo kung wala man lang yung mga tubang pero kuha ko problema, hindi ako kuha ko problema, kuha ka kalipat ko mga muyo. enjoy kay mo ya kung wala ka problema. But with our struggles, with our trials in life, kag i-pray ta sa iya, kag solusyonan niya, sometimes we appreciate him and we recognize his power and authority and all. So tandaan tagit perme again before kita yung mag-end sa programa naton, tandaan ang tagit perme nga ang struggle, ang pagtilaw essential to life. Correct. Unless ang problema mo ikaw ang naghimo. Because may duwa ka problema sa kalibutan. Ang natural nga problema that is beyond your control. And ang problema nga gintuga mo. Example, may bisyo kaya. Utangan mo nga utangan. Tapos sabong aparte yung buligi ko, hindi ko nisarang sa pagtilaw ni. Nakakatiti mo yung abusari ang Wyman Polos. Naggabi-gabisyo kay mo ya. Tapos basol mo sa... But tandaan ta permi, may solusyon gina siya kag may pagbagko. May Exactly. chance ka permi, may hope ka, may tanan. Hindi mo na pa sige yun. Yeah. Hindi mo na nasala kung sige yun mo. Oo. Dakpang ka, mapriso ka, hindi mo na nasala. Amo gina permi. Okay, last part, last na lang gin. Genes man gali, Genetic. genetic. Ang depression. Oo, sa lahi, magali. O, bago lang ko balo. Anyway. Like kung high blood, may high blood yung bloodline, high blood doon ka man. Oh, hindi na, sala na ko no. Kung sugar, Sala na ko no, ang high blood na. Ang high blood ko no, ka-develop. sa lifestyle tagid. Okay, balo ka, sa isa ka pamilya, para sa mga maginakaon, tinga ikaw na high blood, sila wala. Dapat Hindi. kung para sa genes, dapat tanan may ara, amo ng explikasyon sa doktor. So, ang tanan-tanan, actually, si doktor, ang ginapamatiyang, amo na iya ginisampol. Tiyak ako naman niya, tulukon mo, mga ayamera, iya nga pares mo niya katakong kondisyon kaon, yung nga taas na yung dugo iyaw, compared sa mo. Feeling ko mera kita nga genetic siya wala. Nag-jogging kaya guro siya, wala. May posibilidad. Diba? Pwede. Pero amo kaya nakibot ko ni sa anyway, genes gali ini, may posibilidad gali nga do prone sila sa depression ang ina nga family sa genes. May posibilidad man nga ma-run down siya sa dalom. Oh yeah. Nga may mga kabataan nga anyway, ang Sensitive at tawag sana, very emotionally pwede. Kaya siyempre, amo nga nibla, kung ano gina-project sa panimalay, tagisaga, kita sang bata, they follow. ang solusyon sinitanan sa depression. Isa lang ika word, attention. Care, tatlong ko na lang. Pero attention, kita na basahan ko. Attention, care, and love. Of course. Ang pinaka, kita mo itong tsakto, ginambal mo, nga, if ever makakita ka, if ever may mapiran ka sa amigo mo, munuha. Taga-i-attention. Take time. Attention. Take time. Pila mo na naka-seconds, pila mo na nakakuha, disuryo mo siya. Kaya para sa kabataan ta, gaan ta ginatsimpoy, pungkuan mo gina sa stupadya, hapo-hapon mo gina sa likod. To, kamusta? To, anong ginkaw? Bisa naman na joke. Ang usual joke nyo. Establish Oo. a happy family. Attention. Establish an atmosphere sa panimalay mo nga malipayon. Correct. That includes time to talk and time to listen to them. Kaya karon wala nila tikalan karon kisos na express. Correct. Oo. Diba? Ano mo nang sakto nang inambal mo kita gani ka magagwa gitaya kay para lang ka istorya sa mga friends ta. Sila wala man sila option, di man sila gawa, wala man sila kwarta nga inuguha. Ang chance lang na nila is for us nga makahatag atensyon sa ila. Okay. At least sa buong Domingos ang nga aga na tagaan natin isa ka importante mental health awareness magyapon ang aton subong ng topiko. And before kita mag-end, May ayo pa ta 5 minutes. Pwede pa ko na. Ay ano na ni klaro ta na ang executive order number 53. Sa mga pasahero naton,
ang Amo na gusto ko discuss. executive order ni Mayor nagmuno na, included na, nga ang Bacolod dapat wala na sang espas. Wala na sang espas. Pero, hindi kami kachindi nga ang may pila ka mga airlines, which is, hindi ko na pag-mention, nga nagapangayo gyapon sang espas. Madam, sir, kung nagka-problema, kami amuman. Kaya dapat may constant communication eh. Sige lang, kay Hindi ginasolve ka balo naman sila. na. May mga letter na to sila. May mga letter na Pero sila. ambot yung may isa gid yung tripping niya gid yung espas gyapon. Oo. Ginapabudlayan gid lang mga pasahero bla. Sabot, kaluoy sa mga pasahero. Oo. Kasala, muna bala. Supposed to be why na. Eh di sa naiya ko na bisabong ga ano sila gyapon ga requires sila gyapon. So amo na niwa. Very clear sa executive order ni Mayor Bing nga no need ng espas. But para hindi ka mo makompromiso, kung gusto kung demand gid sila, fill up na kamo. Kami bala approve. Oh, fill up na lang kamo, i-approve Fill up na mo, na. Yan, i-approve basta na fully nga. vaccinated. Until such time, hindi ka mo magduburi sa gina-attach sa RT-PCR test, attach lang yung vaccination card. Until such time, magklaro ng tanan sila. Correct. Okay? Okay, so ano nang pabot kung pwede pa. Pwede pa. Meron ka pa, oh? May isa pa. Last na lang gid, last topic na lang gid. Gusto ko lang gid i-reiterate ang bulig sang syudad nga ginhatag balo ka Disyembre mo may gipang demolish sa Barangay Villamonte. May isa ka purok which is composed of 110 ka mga household. Gimpang demolish sila. Tungod siyempre, hindi na aton duta. Iya na sa sang may private na nga tag-iya. Butsilingon, one way or another, bayaan tagi na ina nga lugar, masaylogid kita kay tungod hindi na aton. Ang ako reiterate, hindi ko yung magkadto sa legal nga sa legal nga aspeto sina kay hindi kita abogado. Pero ang nabalaan ko lang niya from Barangay Captain Romel Flores is that 2013 pa sang nang offer ang syudad sang duta. For example, sa Progreso Village, kinoferan ina sila nga magsaylo na para ila na gid kaugalingon nga duta ina with no fear, wala sa kakulba nga anytime sang ila kabuhi samtang kakatulog sila pangmartilihon ang balay nila kapanggubon. But anyway, kay kiti kung sa ako na natabo sakit man ado mabatsyag man ako. But ang syudad kagang aton nga layi bisan diin ka mamagadto sa bilog nga kalibutan, may proseso na ginasunod ang layi. Butsilingon ang offer na lang gid galing ya sang ano ni tawag anyway ibalik ko nalipat nako. Wala gid nagpabaya ang barangay kag LGU sa syudad sang Bacolod. Halin sa paghakot sang ilang nga mga pagkabutang sang pagsaylo nila, ginalalayan sila sang Barangay Villamonte. Barangay Villamonte kag lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod. Sang nagligad yung mga inadlaw, Huwebes I think, ginpatawag sila tanan. Ang 110 ka mga pumuluyo. Ginpatawag sila, gintagaan sila sang grocery, sang DSSD. Sa pagpanguna ni Mang Pasitero, gintagaan sila, araman kamoto. Gintagaan sila, magluwa sila, gintagaan sila sang 5,000 pesos. Nga, bulig, pamiyan-piyan. At least sa pagsaylo nila, may gulogihuon sila. Ang gobyerno amo nang bakobla. Kisa gakasakitan lang ta pero amo ning lahi mo. May lahi kung wala lahi ta nga patihon sa kalibutan, parehas ta nga animals balado. Bisan diin lang ta. Muna bla, mapati ba kay way man tagi napabayaan sang syudad. Kalang syudad hindi ini magpabaya sa aton. Karon, may mga ara na ya sang magipakita sa amon ang pila ka mga household owners na certificate nga na proseso na nila sa National Housing Authority ang ilang nga mga papeles. Butsilingon makuha na nila ang ilang puluyan. Kaya isang sadto pa lang nga time, ginproseso na nila. Kaya nagpati sila sa pagambas ng gobyerno nga kadto na to, may salayluhan na kamo. Karon, ang iban, waay nagpati. So that's why may konsekwensya. Kita bat amo ng balko, ang gobyerno wala gid nagpabaya sa ato, nagbuli gid. Kag, sang samtang kaulat sila sang ilang nga bulig sa Bacolod Government Center, may pa-burger pa ang aton. Pati ka na. May pa-burger, ginpamawan pa sila sa aton lokal nga pangaluhan sa sulod sa Bacolod. Ang point ko is that wala sila ginpabayan. Wala gintatap sila kay kabalo ang sulod sa Bacolod nga taho ini sila. Kag ina ang insakto para sa akon nga pagserbisyo sang gobyerno. Okay. Very clear. All right.
Okay, so it's already 9:10. Madamo nga salamat sa amon mga tagpalamati, no, nga nag-upod gid sa aton every Sunday morning, 1 hour lang man niya. Banding kita diri sa kahanginan, istoryahan ta ang mga current issues and even mga espesyal nga mga topiko sa aton yung programa, no. And make it a habit from 8 to 9. Upod mo diri sa aton. Madamo nga salamat sa liwat. Don't forget yung magsimba sa buong aga, take time nga magbanding sa Ginoo because we have 6 days. Ang ika-7th day dapat ihatag naton sa iya, Ginoo. Yes. Inigyapan niyo kubos nga alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting